Ahakoa te kaha whakapātaritaritia o te tahua pūtea e ētahi, kei te harikoa rawa atu te Rōpū Tōrangapū Māori i ngā hua i whāia e rātou mō te iwi Māori. Koirā te ia o ngā kōrero a Pita Sharples, Minita i ngā Take Māori, i tana parakuihi whakanui i te tahua pūtea i whakahaerehia ai mā ngā umanga Māori i te ata nei. Kei a Jasmine Pearson tēnei pūrongo. Minemine katoa ngā ūpoko o te ao ōhanga Māori i te rā nei, nā te whakapono a te Minita he hua Māori i puta i te tahua pūtea. Ka tū tēnei kūmara ki te kōrero e pā ana ki ngā hua kua puta mai i te kāwanatanga ki te iwi Māori. We have been able to rely on our partners, they've worked constructively with us. Inā te iti o te Pāti Māori kua taea kē rātou te whakatō mai i ētahi 600 miriona tāra i ngā pūkoro o te kāwanatanga. Au katoa i a mātou ko āku hoa te pō, te rapu pēhea rānei rātou a te Pāti Māori i tae ai ki tēnā whika. E ai ki ngā kaute a te Pāti Māori, tata ki te 100 miriona i tōngia mai mō ngā kaupapa mātauranga. 100 miriona neke atu anō mō ngā kaupapa hauora. Tāku ki a Pita, pai kē me hoki a ia ki te kura kaupapa, me mōhio, kia mōhio ai ia me pēhea te tatau, tā te mea wēnā kaute wāna he pahupahu noa iho nei. Ki te āta wetewete tātou i ngā kōpaki katoa o te tahua pūtea, ka taea pea te 200 miriona mō ngā kaupapa Māori i tēnei tau. Engari, kei te noho anipā tonu ētahi. Whakarongo nei tātou te ata nei e hia nā mirina tāra ka puta mai ki a tātou mō te mātauranga, mō nā kura kaupapa, mō te mahi pūtea, ērā momo mahi. Engari ki a au nei ko te mea nui kia whakatinanahia aua kaupapa. Kāore he kore kua puta ētahi hua i te nohonga tahi a te Pāti Māori me Nāhinara. We planted the first kumara, Prime Minister and I, Mine grew, his didn't, no that's not. Me mōhio a Pita wētahi kūmara he piha, ka kohia ki roto i te hāngi hei kai mā Tame Poaka. Heoi, he reka te kai mō ētahi i tēnei wā. Mēnā rānei ka kawa haere tēnei tahua mō ngā kaipōti Māori, ka kite a te tau pōti e heke mai. Jasmine Pearson, Te Karere.